Viia le Atua. E faatalofa atu ma faafeiloai atu i tatou paaga o le tatou polokalame o le Faugagana o le Malo o Isaraelu, ia, mai lava i Samoa, i si o tatou atunuu pele, ia, ma so o se atunuu lava o lo o faapena ona oooo atu ai ia le auaunaga po o le tatou polokalame o le Faugagana o le Malo o Isaraelu, ia viia le alofa ma le agalelei o le Atua. Faafetai ai i le Atua, ia ona ua mafai ona tatou toe feiloai i luga o le tatou polokalame faaleagaga, ia o le tatou alaleo, o le alaleo faaleagaga, ia o mea uma lava o le pese, haleluia, o le upu a le Atua, o le molimau, o le tautinoga, o lo o faapena ona faasoa atu i luga o lenei alaleo, ia o mea faaleagaga, haleluia, e viia ai la le alofa ma le agalelei o le Atua, o Lana leoleoga ma Lana puipuiga, ia ua mafai ai ona tatou toe maua lenei avanoa matagofie tatou te toe feiloai ai. Aleluia! E faatalofa atu ai la ia ma faafeiloai atu i paaga o le tatou polokalame o le Faugagana o le Malo o Isaraelu, i le susu ai o le susuga i le tatou CEO, Pastor Mikaele Pureta, faapea le faletua ia Sarah Pureta ma le nofo a alo, ia viia le Atua. Faatalofa atu foi i auauna totofi a le Atua ma outou faletua o lo o faapena ona nonomanu i so o se fatafaitaulaga. Ia e faatalofa atu ia le tatou polokalame o le Faugagana o le Malo o Isaraelu, ae le faagaloina foi ia le auauna a le Atua, ia ma le faletua ma le Ekalesia, ia o lo o faapena ona tatou faipaaga faatasi, ia po o le tatou polokalame foi po o le alaleo o le Remnant Christian TV i si o tatou atunuu o Samoa, ia e faatalofa atu i maua ma le auauna po o le tama i lo outou paia ma lo outou mamalu. Faatalofa atu foi ia i tama ma tinā matua, aemaise foi o aiga ma uo. O ai foi se tasi e fou mai i luga o le tatou polokalame, ia tau na faamanuia le agaga o le Atua i lau matamataga, aemaise foi o lau maimoa mai. Faamanuia foi le Atua i lou loto. O le a se mea o o i totonu o lou ao e manao ai e silafia e le Atua, a, fai mai e leai se mea e lilo i luma o le Atua, silafia e le Atua o tatou manatunatuga, tatou mafaufauga, o tatou loto. Aleluia. Silafia e le Atua ia tau ina faamanuia tele le agaga o le Atua ia te oe. A, faatalofa atu foi i si o maua Ekalesia pele, o le Alii o le Filemu, Ia viia le Atua, faafetai i lau tatalo, ia aemaise foi o lau tapuaiga i so o se taimi, faapena ona faataunuuina ai o maua faiva, ia o lo o manuia ai pea le auaunaga i luma o le Atua. Faatalofa atu foi ia te i latou o lo o gafa ma le tausiga o tamā ma tinā matutua, ia viia le Atua. Faatalofa atu foi i le au galulue, au folafola, a le tatou alaleo i so o se itu o lenei kelope o le Global Kingdom TV Channel. Aleluia, malo le galulue, malo le faamalolosi, malo le tau e ala i le folafolaina o le upu a le Atua, aemaise foi ia o le faasooina foi o le lalolagi, aemaise foi o mai e le Atua ia te i tatou le pule ma le mana, faapena ona tatou talaiina ai le feau o le talalelei ia Iesu Keriso. Ia e faatalofa atu ai lena, ia ma le faafeiloai i paaga, ia aemaise foi o le mamalu o Samoa, ia o lo o matamata mai lenei taimi, ia i ai foi se taimi e te matamataina ai lenei polokalame, ia e faatalofa atu maua ia ia te outou uma lava i le suafa mamalu, suafa manumalo o le tatou Alii o Iesu Keriso. Faatalofa atu foi ia i nai o maua aiga, si o tatou atunuu pele o Samoa, ia viia le Atua. Faatalofa atu lena i le suafa mamalu o Iesu Keriso i le tatou polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu. Ia, ae e fiafia lava ua maua lenei avanoa ia e faataunuuina ai ia le tatou polokalame, ia o le avanoa ua faapena ona saunia ma tapenaina e le Atua. Ae le i amataina foi le tatou mataupu, faapena ona saunia foi ia le tatou mataupu pei ona i ai le tatou polokalame, ia maua lena na e te silasila mai ai i luga o le tatou screen, le tatou TV, ia o le lua le nofoaiga tupu, ia o le mataupu e 22, ia o lo o i ai lava se feau taua, ia o se aoaoga e le gata ia te i matou le faasoaina atu le upu a le Atua, ia a o oe foi lea e te maimoaina mai i le tatou polokalame. A o se upu la e fia faamamafaina i le tatou polokalame i lenei aso, e faatatau lava i le tatou mataupu lea, o le aafiaga lelei, o ou aafiaga lelei e mafai ona aafia atu ai le isi tagata. Your good influence can inspire others. Or your good character can influence your brother or your sister. Hallelujah. In a positive way. O tatou aafiaga e mafai ona aafia atu ai ia o tatou aiga, o uso, tuagane, o tonu o le Ekalesia, aemaise foi o tonu o tatou aiga i le va o matua ma fanau, o aafiaga lelei o matua, o le tama e aafia atu ai le fanau. Haleluia. Ia, aua o tatou, ua taua o atalii ma afafine o le Atua. Amene. Ae le i tuuina atu la i le auauna a le Atua, ia mo le tatou mataupu, ia o le a ou saunia se tatalo, ia e amataina ai ia le tatou auaunaga. Haleluia. Matou viia lava oe lo matou Atua, o oe o le Tupu o Tupu ma le Alii o Alii. O lo o afio i le lagi e tumu le lagi ma le lalolagi i lou mamalu silisili ese. Faafetai i lenei avanoa matagofie ua e tapenaina mo le auaunaga le faugagana o le Malo o Isaraelu, ia ua matou feiloai ai fiafia ma si o matou aiga paaga le tatou faugagana, ia aemaise o le paia ma le mamalu o Samoa ua faapena ona maimoa mai. Ia viia lava oe lo matou Atua, a o matou mafuta i luga o le alaleo faaleagaga, talo agaga paia e faapena ona soasoani mai i le galuega faasoa, aemaise foi o le folafolaina o lau upu. Faamanuia foi se loto i lenei taeao. Faamanuia i se agaga, haleluia, o faapena ona fia maua se fesoasoani, ia faapena ona avea le feau o le upu le Atua o le a faapena ona faasoa i ai, ia faapena ona faamanuia ai se loto. Galue le mana o lou Agaga Paia i tulimanu e fa o lenei lalolagi, aemaise foi o luga o le auaunaga i lenei aso lo matou Atua, e foi ai le viiga ia te oe. Amataina e oe o gatotonu seia foi lona faaiuina. Faamanuia i lau auauna ia Pastor Mike ma le faletua ia Sarah ma le nofo alo aemaise o auauna uma lava o lo o faapena ona galulue i luga o le Global Kingdom TV Channel. Ia agalelei lau afio lo matou Atua. Faamanuia foi i paaga, aemaise o Ekalesia o aiga ma uo, mafutaina lenei polokalame, ia faamanuia tele o e Tama ia te i latou uma lava. Na le talo, afio ma le mana o lo Agaga Paia, faatumuina i matou uma lava, i le suafa mamalu o Iesu, lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Amene. Ia, praise the Lord. Ia, o le avanoa lenei, ia, o le a tuuina atu loa i le auauna a le Atua. Viia le Atua i le tatou polokalame foi lea ua faafeiloai ia le tinā, ia e tusa ai foi ma le tatou polokalame masani o le faugagana o le Malo o Isaraelu. Ia lea ua i ai le tatou tusi faitau o lo o i luga o le tatou screen i tua, ia e faapena ona tatou faitau i ai i se taimi. Ae o le mataupu lea e 22 o le faaauau pea o nofoaiga a tupu o le Malo o Isaraelu i ona po ia o le feagaiga tuai. Ia o le faasolosolo mai o tupu pei ona i ai foi i nisi o taimi, ia ma le amata mai lava o le tatou polokalame, masalo po ua 3 tausaga talu ai, faasolosolo mai le Tusi o le Kenese ma faasolo mai ai i tusi e 5 o le Tulafono, ia ma faasau ai, ia lea ua oo mai tatou i tusi o le o mea tau o talaaga po o tala faasolopito o le nuu o le Atua, le nuu lea o Isaraelu. Lea ua i ai tatou i tupu, ia lea ua oo mai i nofoaiga a tupu e faasolosolo mai lava le finagalo o le Atua, Samoa ma le sila maimoa ma le faafofoga mai, tatou polokalame e faasolosolo mai lava le finagalo o le Atua mai ai i le amataga e oo mai lava i le taimi lenei ma lenei foi aso. E i ai le mea faapea, a silafia e le e le toatele o le tatou atunuu o Samoa, i Samoa, ia, i Sisifo ma Samoa i Sasae ma so o se itu o le kelope o lo o i ai tatou atunuu, ia, ua faapena ona tatou iloa le tala a le Tusi Paia. Na, e pei ona ou fai atu, na amata mai lava i le amataga e oo mai lava i lenei foi aso, amata mai foi lava i le tusi a le Kenese e oo mai foi lava i le tusi lea ua tatou oo mai i le Nofoaiga a Tupu, ma oo mai foi lava i lenei foi vaitau o le tausaga. E i ai se tala faapea e uma ona toe faamaonia lea mataupu e 22, o le finagalo o le Atua ma le fuafuaga a le Atua ma, ma mea uma lava o le plan a le Atua, a, e faaauau ana faia le finagalo o le Atua Samoa ma le sila maimoa mai. E le mafai e se tagata ona taofi le finagalo o le Atua. A o le mea numera tasi lea i ai toe faamaonia i i i le Mataupu 22, faugagana o le Malo o Isaraelu, o le mea numera tasi a le tiapolo lea e fai, ma le fili mana'au, taumafai e taofi le finagalo o le Atua, taumafai e, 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 e cancel le finagalo o le Atua ma ia aua ne i oo le finagalo o le Atua. Leaga o le tala lea i i i le tusi lea le, le lua Nofoaiga Tupu e 22, Na, na, na matuai taumafai malosi lava le fili. O le fili, e leai se isi e faaaoga e le fili, e faaaoga e le fili tagata. Na e te silafia, e le i mafai e se malosi o se fili ma le kemogi sa tagi ma agaau, na taumafai le plan a le Atua i le tusi a le Kenese. Mea lea na ala ai ona ui i le gata, alu lea o le gata, tautala atu ia, ia Eva pei ona ou fai atu ua masani, faaaoga loa e le tiapolo Eva, ia, ina ia aua ne i, ne i oo le plan a le Atua. Ae e le i mafai. E le i mafai ona taofi le plan a le Atua. Le poto ma le mataisau o le polokalame ma le fuafuaga silisili ese a le Atua, e faaauau pea Samoa. Faaauau pea. Leaga o le tala lea, ae pei ona fai atu le tina, o aafiaga lelei o le tagata, e faapena ona fesoasoani ai i le isi tagata. E mafai ai ona e tago e fau le olaga o le isi tagata. Ae mafai foi, leaga o le tala lea, o le, o le context o le tala lea o le a tatou faitau i ai, o aafiaga leaga o le mea e tau o le tagata amio leaga. O so o se tagata amio leaga lava, o le tagata agasala lena, ona ua agasala ona o le amio leaga. O le amio leaga ma le agasala a le tagata, o le lē faalogo ma le lē usitai i le Atua. Ona faalogo laia i le tala a tagata, faalogo i le musumusuga a le agaga leaga, taumafai loa le tagata lena e faatino pe act ina ia mafai ona taofi le fuafuaga a le Atua. Mea lea lea na tupu i nofoaiga tupu ia na i luma mai, e i ai tupu lelei e aafia ai le aafiaga lelei ma pasi atu ai ia le aafiaga lelei ma tuufaasolo atu ai le aafiaga lelei. E i ai le taitai lelei na te taitaia tagata ma aafia ai nisi taitai ina ia lelei. E i ai foi la tagata ma taitai leaga latou te aafia ai tagata i le aafiaga leaga ina ia mulimuli tagata e fai mea leaga. Faapena le mea lea na oo i ai le tupu lea na i luma atu, lona atalii lea igoa ia Aasaia. Lea la na tatou vaai ai i le tala, leaga o le mea na, o le taufaaiga atoa lava o le tala e fai atu se tala e amata ai le faugagana o le Malo o Isaraelu, pei ona fai atu, o le galuega numera tasi a le fili lea e fai, taumafai e taofi le finagalo o le Atua. O le finagalo o le Atua Samoa ma le sila maimoa mai, o le finagalo o le Atua, ia tatou faia mea e silisili, tatou faia mea sili, tatou faia mea lelei e viia ai le Atua. O le, o le, o le, o le manatu po o le mafaufau po o le mea e loto i ai le tiapolo, ona sau lea o le tiapolo e faaaoga tagata ina ia aua ne i oo le finagalo o le Atua. But e le taitai mafai. Po o le a le poto, o le a le atamai, o le a le maualuga, o le a le silisili, o le a le tamaoaiga, o le fia piliona ma le miliona o tupe a le tagata, ma fia doctors ma faailoga e taumafai e vavao le finagalo o le Atua, e le mafai, le mafai. Leaga o le mea lena lea na tupu i i. Ua sau le amio leaga, ua sau le amio leaga, ma ua sau le amio leaga. Ua taumafai la e vavao le finagalo o le Atua. A o le isi taimi Samoa i le mea lea o le o galuega a le fili, e i ai le taimi e sau ai le fili e lulu le, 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 le aiga e lulu, le nuu e lulu, le ekalesia e lulu le valaauina, ina ia mafai ona toulu isi. A le mataala la le tagata i le taimi e lulu ai faapena, e toulu lava le tagata. A o le isi taimi, e sau le fili ma ana mea foi ie, ma ana mea e faasufi ai oe ma au. E sau ma mea foi lele pei o se leo malie, se leo malū, ae a le mataala ai la le tagata o le Atua, e iu na tatou fago ai i le leo malū na o le fili. Taumafai foi gane ina ia mafai ona valuvalu se i tulou, faatosina lea o oe. E te le o loa la, o le mea lena ua e alu atu ona i ai, ua e amata ona e toulu atu ma e alu atu ai lava, ia ma e paū atu ai lava. Lea la a tatou o lea i le tala, lea la a faitau e le tina ia, ia le fuaiupu aua na 12 fuaiupu, ia fetaui ma le tatou taimi, la faitau le fuaiupu muamua o le tusi. Faamolemole. Ona tofia lea e fai ma tupu e i latou e nonofo i Ierusalema, o Asaia lona atalii aupito itiiti, e suiaʻi o ia, auā na fasiotia o e matutua uma e au na ō mai ma tagata Arapi i le togālauapi, o lea na fai ai ma tupu o Asaia le atalii o Ioramu, le tupu o Iuta. Tupu o Iuta. Lea ua uma le taimi o Iosefatu. Lea ua sau le Iosefatu o le tupu lelei. Sau laia o le tagata lea o lona atalii lea o Ioramo. Ioramo e le i lelei pei ona ma talanoa atu ai i le tatou polokalame ua mavae atu. E le i lelei Ioramo, mafua mai se a? Sese le mea ua agai i ai. Sese le tagata ua agai i ai, faaalu i ai lona taimi, ua faiāvā i ai, ua ave i ai lona manatu, ave i ai lona lagona. E sese loa le mea e te agai i ai, sese uma ma mea uma. Pe afai tatou te le mataala, afai tatou te mataala, afai tatou te malolosi i le Alii, na o le Alii lava tatou te malolosi ai. Leaga fai mai le tala Tusi Paia, e le o le malosi, e le o le fitafita, a o le agaga o le Atua ua fetalai mai ai Ieova o au. O le mea la, a sese le mea e tatou te agai i ai Samoa, faugagana o le Malo o Isaraelu, e oo lava i le Malo lea e aoga le polokalame, le faugagana. E a sese lava le mea e agai i ai le tagata, e sese foi le mea e alu i ai lona ulu, tulou, lona mafaufau, ona mata ma lana faalogo ma lona loto. Sese lo maga mea e fai. A lea ua tupu mai Ioramu, ua sese. Lea e i ai le isi fuaiupu lea i luma atu, na e fai atu e le faugagana ua tuanai atu, fasioki uma lava toe mai le tama laitiiti lea o Asaia. Lea la ua omai tupu o Iuta, leaga lea e faaauau pea le gafa o tupu, nofoaiga a tupu, mai lea tupu i lea tupu ma lea tupu ma lea tupu. E tele lava o le tala a le Tusi Paia e ave le faamuamua i le ulumatua, peitai ua leai se ulumatua. Ua leai uma ni tagata matutua, aisea? Ona o le agasala a le tama ma le tupu po o le taitai. A agasala le tupu, po o le taitai, po o le tama, po o le tinā, po o ai lava, tulou, le aiga Sa Levi i le faifeau, ma le faifeau, e vaai ai mea tau o, o le tali mai a le agasala. Tali mai a le agasala lea. Lea ua mafua i i le mea lea. Toe loa le tama laitiiti, lea e sau ai i i, fai mai, O le na fai ai ma tupu a Asaia le atalii o Ioramu le tupu o Iuta. Na faitau la e le tinā le fuaiupu e lua. E 42 o tausaga o Asaia ina o fai o ia ma tupu. Na fai o ia ma tupu i Ierusalema i le tausaga e tasi. O le igoa o lona tinā o Atalia, le afafine o Omeri. Ia, viia le Alii, a, o le tatou faugagana o le Malo o Isaraelu, ona o le tusi lea i lau lomiga lea i ai i le faa-Samoa, te le i toe tilotilo i le faa-Roma, a o le tusi lea o le numera, o le numera nei, po o le, po o le number, e le o le Roman, o le, o le number lea, o le lomiga fou lea. E, e alu atu ai ma tatou faasaoga ona o le sese o le faaliliuina, ia, tulou, nai toeaiina faaliliuina le Tusi Paia, leaga e oo foi lava i le Tusi Paia palagi la e pei e eseese mai ia, ia ona, o le, o le mea sao tatau ona i i, e 22 tausaga o le tagata lea o, o le a Asaia, 22 tausaga o Asaia, fai lea o ia ma tupu, leaga a 42 tausaga o Asaia, lona uiga la, ua le fetaui ma le, ma le tala i le taimi na maliu ai lona tama. Lona uiga ua, ua matua atu la Asaia i lona tama. E, a o le faasaoga o le mea lea Samoa ma le sila maimoa mai, e 22 tausaga o Asaia, fai lea ona ia ma tupu. Na o le tasi le tausaga na tupu ai. Tasi le tausaga na tupu ai, lona uiga e 23 tausaga ua le toe avea ma tupu. O mea na o faamaumauga a le, a le tala a le Tusi Paia. Ae o le a tatou toe tilotilo la i ai, fai mai, e 22 o tausaga o Asaia ina ua fai o ia ma tupu, na fai o ia ma tupu i Ierusalema i tausaga, i tausaga e tasi. O le igoa o lona tinā o Atalia le afafine o Omeri. A o lea e luma atu le amioleaga na fai e le tinā lea o Atalia. O Atalia, e sau mai le, le, o lona, o lona tama o le tupu lea o Aapo, ma, ma Iasepela le pito i luga o, o, o le pito i luga o Isaraelu le vaega 10, 10 lea na e nonofo i le aai o Samaria. A o le tinā lea, o le afa Isaraelu, afa Lepanona. Ia, le tinā lea o Atalia. A, e vaai lea i ai mo tagata o le, o le afa, tulou. A, o, a o lea ua faanonofo ai tagata o le Malo po o le nuu o le Atua, o pei ona fai atu i le tele o taimi, o le nuu lava o le Atua e pei e represent e le pito i lalo o Iuta. O Iuta lea ma Peniamina. Lea la ua sese le mea ua faiava i ai se i tulou, sese le mea ua agai i ai, sese le mea ua talagafa ai. Lea la ua mafua ai, fai mai, o lea ua tau mai ai lona tinā i i. O le tulituli lena e le, e le tala po o le faugagana ia le vaega lea ua tau mai ai le tinā o, o le tupu lea a Asaia. A, se i faitau la le tinā ma le fuaiupu e 3. O ia foi ua savali i ala o le aiga o Apo. Auā na taulalo ese lona tinā ia te ia ina ia amio leaga. Savali i ala o le aiga o Apo, lea na ou fai atu ai, Apo o le, o le kupu o le pito i luga. Ona ua tau alo ese lona tinā, ea, e, ina ia amio leaga. Taumafai o le upu lea o tilotilo atu i le upu lea o le tau alo ese lona tinā. Ua, ua tau lalo a ese a. Ua taumafai e fautua lana tama e fai mea leaga. Le a le mea leaga? O le, o le, o le tetee i le Atua ma le finagalo o le Atua. O le agai i luga. Agai e vaai uma mea uma la e fai e Isaraelu toasefulu pito i luga. Vaai, leaga e i ai le amio leaga na, na fai e le tupu lea a Asaia. Leaga e mafua mai, o lona tama ma le augatupu lea na uma atu i luga, luga atu o ia. Na tilotilo i ai, na alu foi lona tama i luga. Alu, lea ua ui ai i le auala e tasi. Samoa ma le sila maimoa mai ma le faafofoga mai i le faugagana o le Malo o Isaraelu, pei ona ou fai atu, a sese le mea e alu ai au ma le tinā, sese le mea e ui ai, alu ai ma le fanau. A sao foi le mea e alu ai au ma le tinā, sao foi le mea e alu ai le fanau. Lea la ua sese le mea ua alu ai le tamā. Lea ua sau, ua sese ma le, ma le mea ua fai e le tinā. O le aoga lea o le faugagana o le Malo o Isaraelu. A lea ua fai mai, ua oti le tama, ua uma. Ioramu. A lea totoe i o sea, na fasi uma le fanau lea e Moapi. Toe mai le tama laitiiti. Ae sau le tiga, tauanau le tama laitiiti, aua ne i e amio lelei. Ua vaai lea se mea faapea i le tinā lea o le faugagana. Aua ne i amio lelei. Vaai le aiga o Apo. Vaai le aiga o a'u. Tatou o e le aiga o a'u. Aua ne i e faia se mea lelei. Fai mea leaga. Na faitau fuaiupu e fa. Ua amio leaga o ia i luma o le Alii, e faapei o le aiga o Apo, auā na latou taulalo ese ia te ia, ina ua oti lona tama, e oo ai lona malaia. Ae vaai. E galo le tagata Samoa ma le sila maimoa mai le faugagana o le Malo o Isaraelu. Galo le tagata la e fai mea leaga i luma o le Alii. Luma o le Alii. Se aoaoga foi lea mo au, tinā. Se aoaoga lea mo le faugagana. E le faapea e sau ma fai atu faapea e sao mai ai. Leai. E aoaoina uma tatou i le upu a le Atua. Faafetai i le Alii i le polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu. E le o, e le o se faugagana, tulou, e le o se Malo o Isaraelu, a o le upu a le Atua. O le faaaliga a le Atua na ave i lana auauna. Lauga le upu, tautala le upu, talanoa le upu, aoao le upu. A lea? Fai mai le fuaiupu e fa, se i toe faitau o le tinā le fuaiupu e fa. Ua amio leaga o ia i luma o le alii, e faapei o le aiga o Apo, auā na latou taulalo ese ia te ia, ina ua oti lona tama, e oo ai lona malaia. Amio leaga i luma o le alii. Ai se isi o amio leaga. Aua ne i galo ia te oe, aua ne i galo ia te au ma tatou. So se tatou amio so o se mea e fai, la e fai i luma o fofoga o le Alii. Leaga o le Atua Samoa, sila mai moa mai, faafofoga mai, o, sa, o, o le Atua na mafua ai na tatou i ai. Mafua ai na tatou i nei. O le Atua e toatasi. A lea ua fai mai, ua amio leaga i luma o Ieova, sau le mea e lona lua o le fuaiupu e fa, fai mai e a? E faapei o le aiga o Aapo. A le faapei o le aiga o Apo leaga lea e toaga e alu i le aiga o Apo. Le a le mea fai i le aiga o Apo? Na taulalo ese. E sau i le, le vaega na sosoo mai ai. Fai mai, auā na latou taulalo ese ia te ia, ina ua oti lona tama, e oo ai le malaia. Muamua le alii, mulimuli fuaiupu e fa le malaia. A tatou amio leaga i luma o le Alii Samoa ma le sila maimoa mai, o le malaia le tali. O le malaia. Leai, e le se manuia o le malaia. Aisea? Leaga e omai tagata e tauanau tatou ina ia tatou faia foi le mea sese. A tulou lava o le upu a le Tusi Paia. A lua feoai ma le gaoi, e iu ina e gaoi ai, e iu ina ou gaoi ai. Leaga e a? Leaga o le gaoi lava ia e a? Na sau gaoi. Gaoi na sau e gaoi. O le gaoi ia o le mafaufau lava le gaoi. Mea na ou fai atu ai, a tatou le mulimuli i ala o le Alii, tatou te fago, tatou te malaia. Fuaiupu e lima. Faitau le tina le fuaiupu e lima. Ua savali ʻo ia e tusa ma lo latou taulalo ese. Ua lao foi ma Ioramo le atalii o Apo le tupu o Isaraelu, e tau ma Asaeli le tupu o Suria, i Ramota Kiliata, Ua manua foi Ioramo i tagata o Suria. Sese le mea ua alu i ai, sese le mea ua agai i ai, sese ma mea ua fai. A lea fai mai, mea na ou fai atu ai, fai mai le tinā lea o Atalia, vaai le tatou aiga, vaai i luga, vaai oe i le aiga o Apo, vaai oe lou aiga, alu i ai, o le a le mea la e mafai, alu i ai, tuu le finagalo o le Atua. Ua tuu ia ia Iuta, ua tuu Ierusalema, le mea ua filifili e galue ai. Tuu. Samoa ma le sila maimoa mai, afai o tatou i ai i le lagona lea, o le faugagana o le Malo o Isaraelu e tuutuulaau atu pei ona ou fai atu e le o le polokalame, e le o le igoa o le polokalame, o le upu a le Atua. A lea ua tuu le valaauina, tuu le mea na tofia e tupu ai, a ua alu i o, ua ese le mea ua alu ai. Ua alu atu la i o, o le mea la e fai i luga i o, na o le sii taua lava, na o le sii taua lava, sii taua i Suria. Atu loa fai mai, ta o i le taua, tatou o i le taua. O luga nei a matou, na o le taua lava, na o le faaolotau lava. O le matou mafaufau na o le taua lava, na o le sii taua lava. A e alu foi i se mea faapena, ma e malatalata i se tagata faapena, e iu ina e tau atu ai ma oe, e iu ina e alu atu ai ma oe, e iu ina e faaolotaua atu ai ma oe. Ma au, ia ma tatou, tatou uma lava. Sese le mea ua alu i ai fuaiupu e 5. A lea ua alu i le taua, ua o e tau ma Suria, faitau fuaiupu e 6. Ua toe foi ʻo ia i ʻIseraʻelu, e fofō ai ona manua, na manua ai ʻo ia i Rama. Ina ua tau ma Asaeli le tupu o Suria, na alu ifo foi a Asaia le atalii o Ioramo le tupu o Iuta, e asiasi iā Ioramo le atalii o Apo i Iseleelu, auā ua manua ʻo ia. Ia, viia le Alii pei ona ou fai atu, toe alu atu ma le isi faasaoga i le mea lena ne Asaria, a Asaia lena, leaga na e misprint mai e tagata na tusia le Tusi Paia, a, o Asaia lena e talanoa mai ai i ina. Ua toe foi atu o ia i Isaraelu e fofo ai ona manua, na manua ai o ia i Rama, ina o tau ma Asaelu le tupu o Suria. Na alu ifo foi a Asaia le atalii o Ioramo le tupu o Iuta, e asiasi iā Ioramo le atalii o Apu i Isaraelu, auā ua manua o ia. Sese le mea ua alu i ai, sese le aga mea ua fai, o lea foi ua toe sese ma nisi mea ua toe alu ai. Na o mea sese lava, mafua mai se a? Faalogo i le tala sese, faalogo i le fautuaga sese, ua mafuaaina sese. Ke iloa oe a fai atu se fautuaga a se tagata ia te oe e sese, ae te le o malamalama i le finagalo o le Atua, tatou te sese ai lava Samoa. E alu sese ai lava. Alu sese ai lava. Le faitau le isi fuaiupu, fuaiupu e 7. O le malaia o Asaia mai le Atua lea, ina ua sau ʻo ia iā Ioramo, auā na oo i ai, ona la o atu lea mai Ioramo iā Ieu le atalii o Nimesi, o lē na faauuina e le alii ia faaumatia le aiga o Apo. Pei ona ou fai atu, amio leaga le tagata, ma le faalogo ma le usitai, ae na e amio leaga i luma o le Alii, fuaiupu e 4 ea na ou fai atu ai, o le tali o le malaia. Sese le mea e vaai ai, sese le faalogo, sese le mea e agai ai, sese le mea e loto i ai, sese mea e fai. O le tali o le malaia, la e agai mai le Atua. Samoa ma le sila maimoa mai o le faugagana, tuutuu laau atu o le faugagana o le Malo o Isaraelu, o le upu lea a le Atua. Aua ne i tatou faatamala i le finagalo o le Atua. Leaga la e agai mai le Atua. La e agai mai lava le Atua. Vaega muamua o le fuaiupu lea na faitau e le tinā, o le malaia o Asaia mai le Atua lea. O le malaia o Asaia. It's from God. It's not from anybody else. E mai le Atua. Aisea? E le faapea tulou Samoa ma le sila maimoa mai. E le faapea e fai le amio leaga ma le agasala, ma le faalogo ma le usitai, ae faatalitali e manuia. Faatalitali e sau le Atua ma le manuia. Leai. e tonu, e, e mea e alofa le Atua, ae tonu ma amiotonu ma amiosao le Atua. E faamasino tonu le Atua. Leaga na muamua afio mai le Atua i le alofa, e auala ia Iesu. La e agai mai le Atua faamaoni ma le pelu. Ma le pelu o le a? Le pelu o le faamasinoga. Faamasino e a? Faamasino e le upu lea. Pe na tatou talia le upu lea a le Atua. O le upu lea a le Atua, it's all about Jesus. It's all about Jesus. A o le faugagana o le Malo o Isaraelu lea, o le malaia e mai le Atua. O le malaia o le tagata e mai le Atua. E le maia se tiapolo se malaia o se tagata. O le malaia o le tagata. Aisea? Leaga e, e lua nofoaga, e lua avanoa o le tagata. Ae Samoa ma le sila maimoa ma le faafofoga mai, fai mai le Tala Tusi Paia, na faia e le Atua le lagi mo tagata e faatuatua iā Iesu. Talia Iesu, faatuatua iā Iesu. Mai lea o Iesu, na o le tumau i le, i le faaolataga a le Atua, pau na o le tagata e faaolaina i le taimi mulimuli. Ae fai mai le Tala Tusi Paia, na fai foi e le Atua le malaia, Seoli. Ae fai mai, e le i faia Seoli mo, mo le tagata na fai e le Atua, na fai mo Satani ma ana au, ae le i uma le mau, ma i latou uma o e fiafia i ai. A fiafia la le tagata i le amio faa-Satani, le amio faa-tevolo, le amio, o le iuga lena e iu i ai le tagata, leaga e le se upu a au, o le upu lea. Fai mai le Tala Tusi Paia, O le malaia o Asaia mai le Atua lea, ina ua sau o ia iā Ioramu, auā na oo i ai, ona la o atu lea mai Ioramu iā Ieu, e atalii o Nimesi. O le na faauuina e le Atua ia faaumatia le aiga o Apo. E alu atu la i o i le aiga o Apo, na ua i ai le plan a le Atua i le aiga amioleaga lea. Le i le tagata lea o Ieu. Tagata lea o Ieu o le taitaiau. O le vala, o le na valaauina e le Atua. O le taitai valaauina faauuina. Taitai valaauina faauuina. Aua ne i tatou faatalale Samoa ma le sila maimoa mai taitai e tofi e le Atua. Leaga a tofi e le Atua le taitai, e valaauina e le Atua le taitai, toe faauuina e le Atua le taitai. So o se taitai lava. So o se taitai lava, taitai o le lotu, taitai o le nuu, taitai o le Malo, taitai o faapotopotoga, taitai o kamupani, taitai o aiga, so o se taitai fai mai leaga o taitai o pule uma lava e mai le Atua. Taitai e le Atua, taitai na tofia e le Atua, taitai na valaauina e le Atua, taitai foi la e faauuina e le Atua. E le na o taitai o le lotu e faauuina e le Atua. E faauuina e le Atua taitai o lona nuu, taitai o lona aiga, taitai o le Malo. E faauuina e le Atua. Faauuina according to their calling. E faauuina e le Atua. E faauu e le Atua le vaai, faauu e le Atua le faalogo, e faauu e le Atua lima o vae, faauu e le Atua le loto, e faauu e le Atua mea uma lava. Amata mai le tumuai o le lofi o vae. Mea na e ala ai ona sasaa le suauu o Isaraelu i luga, se i tafe mai le faauuga a le Atua, e kava atoa ai le tagata. Tagata lea o Ieu lea o le a sauni Ieu. Ae ua sese la le mea ua alu i ai. E alu atu i o, o lea e i ai le faasalaga i le aiga lea. A la ua tofi e le Atua ma lana taitaiau ma lana, ma lana tagata valaauina e faauuina e oo le faasalaga ma le malaia i le aiga lea. Sese le mea ua alu i ai. Na faitau le isi fuaiupu. Na maua foi e Ieu, Ieu o alii sili o Iuta, ma atalii o uso a Asaia, o e na auauna iā Asaia, Ina o faaoo e ia le sala i le aiga o Apo, ona fasiotia lea e ia o i latou. Ua maua e Ieu o alii sili o Iuta, ma atalii o uso o Asaia, o ona nephews, o e na auauna iā Asaia ina o faaoo e ia le sala i le aiga o Apo, ona fasiotia lea e ia o i latou. A vaai, lea la ua alu atu i i, lea ua le gata na alu i i le tupu lea o Asaia, a ua o atu ai ma isi tagata o le aiga tupu. O atalii o ona uso, aua foi ua leai ma se uso, toe o fanau a uso ia totoe, lea ua o ma atalii. Leaga e tala le feagaiga tuai ma le, o tele lava o le feagaiga tuai ma le nuu o le Atua pei e tau mai lava tama ma atalii, o alii, atalii, tama, atalii. Na faitau le isi fuaiupu, lea ua fasioti uma atu ai le vaega lea. Na faitau le isi fuaiupu lea e sosoo mai ai faamolemole, fuaiupu e 9. Na sailiili e ia a Asaia na latou pue ia te ia, auā na lafi o ia i Samaria, ona latou aumaia lea o ia ia Ieu, ua latou fasioti foi ia te ia, ona latou tanumia lea o ia, auā ua faapea a latou amio, O ia o le atalii o Iosefatu, o le na saili i le Alii ma lona loto atoa. Ua leai foi se toe malosi i le aiga o Aasaia e taofi i le Malo. Ua leai se malosi, ua sola. Ua ma, ua oo mai le manaia i le aiga a Kupu. Ua oo fasiokia, ua faaumatia. Sola loa ma Aasaia, lafi i o i Samaria, ae maua atu tagata koe faafoi lee atu lava i o ia Ieu. Fasioki loa. Fasioki ua leai se malosi, ua leai se malosi o le aiga lea e toe taofia ai le Malo. Mafua i se a? Ua oo mai le Atua. Ua afio mai le Atua. Leaga e amioleaga i luma o le Atua. Amioleaga i luma o le Alii. Amioleaga i luma o le Alii e oo mai ai le manaia. Sese le mea. So o se mea lava, so o se tagata lava, so o se mea sese lava. A le toe vave le tagata i le Alii, na o mea sese lava, se, sese, sese, malaia. Malaia e aafia uma lava ma tagata. A na le sese foi le mea e o atu i ai ia, ia nephews. E le o, la, la afaina atu ai ma latou. Sa'o le mea e te nofo ai Samoa ma te sila maimoa mai, faugagana o le Malo o Isaraelu, ua ai afai o e nofo i le aiga o le manuia, nofo pea i uta. Aua ke e taumafai ke agai fua iā Aapo. Aua tatou te taumafai e agai fua i luga i Samaria, luga i Isaraelu, a sosi atu i ai ma e fiafia atu i ai. Afai la e te iloa na e te nofo i le aiga o le Atua, eleele o le Atua ma le nuu o le Atua, nofo ai pea i na o le nuu na o le manuia. O le nofoaga na o le manuia. A lea, o le a la le mea ua tupu? Sola, fasioki, leai se, leai se, leai se malosi. Koe taofi ai le Malo. E, e, o le taimi la lea o le feagaiga tuai, sau lava le oki, sau sao lava le oki. Taimi nei ku, se i tau tutuu mai faafaigofie ia tatou, a o le tagata e, ke akaaka foi lele amio leaga, taumafai lava lea e solasola, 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 e oo mai lava le faaumatia o le mea na e te solasola ai, na leai loa lea o se malosi. Ua leai se malosi. Ke vaai atu ai ai, o le tagata la ua aveese e le Atua le malosi, ke vaai atu ai i le fia malosi. A o le tagata le i ai le malosi o le Atua, ke vaai atu ai, e isiisi ana ia ia. Isiisi a e, la e fai ma le mautinoa. I'm still with my God. My strength is all from my God. I am still calling and anointing by my God, Yahweh, Jehovah, the Lord and my God. Na e ke malosi ia. Ae vai ma ma ka ua matua leai ia se malosi. Ke vai aku a kū mai nei, a saunoa mai nei, o ka pei a leai se malosi, ae matua iloa. O le tagata na, na iloa lelei lava o ia ua leai se malosi. Ae faitau le tinā nei fuaiupu lea sosoo mai fuaiupu 10. Ua iloa e Atalia le tinā o Aasaia ua oti lana tama tane, ona tulai lea o ia ma faaumatia le fanau uma a le tupu o le aiga o Iuta. Ae vaai la i ai, amioleaga i le amioleaga i le amioleaga. Sala, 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 agasala, agasala, agasala. E le faaitiitia. Na iloa loa e le tinā lea, fai mai, ua iloa e Atalia le tinā o Asaia ua oti lana tama tane, ona tulai lea o ia ma faaumatia le fanau uma a le tupu o le aiga o Iuta. O le fanau a le tupu, o le aiga o Iuta, o le fanau a Atalia. Fanau a ia. Ae tau mai e le tusitala ma le, ma le tau mai o le tupu. A o le fanau lea, faamaonia i lalo mai isi fuaiupu na, na i lalo mai. O le aiga tupu lea ua faaumatia, aisea? Leaga foi e le loko i mea a le Atua, ae loko i mea a tagata. Ua iloa ua oti lana tama mulimuli, na, na ka matagi mulimuli lea, le ui'i. Mai loa ua oti ua fasiotia, ua faakupu tele ai loko ita, kupu tele ai loko kiga, kupu tele ai le faasagatau. Mafua me se a? E ai ma se malamalama e tasi i mea a le Atua. Na o i lava le gata ai. Na o tagata ma le tino ma le, ma le, ma le mea le gata i i. E le o malamalama le tinā lea i mea a le Atua. Lea ua oo le fasioti. A le, se i faitau lava le isi fuaiupu lena e 11 na ou. A o Iosapa le afafine o le tupu, ua ia ave iā Ioasa le atalii o Aasaia, ua aisola ia te ia ai atalii o le tupu, e na fasiotia, ma ua tuu o ia ma le na tausi ia te ia i le potu moe. ʻO Iosapa le afafine o le tupu o Ioramu, le āvā a Ieioata le faitaulaga, auā ʻo ia o le tuafafine o Aasaia, ua natia ai ʻo ia ia le iloa ai e Atalia, ona ia le fasioti ai lea ʻo ia. O le teine lea o Ioasapa, o le, o le tuafafine o Aasaia le tupu. A o Ioasapa ma Aasaia, o le fanau a Atalia. A o le isi tama lea e sau ai i o Ioasa, a, Ioasa, o Ioasa, o le atalii o Aasaia. Faafofoga mai la, koe sau, Atalia na fanau a Ioasa, a ia, fanau a Aasaia, fanau e Aasaia ia Ioasa. O le grandson, o grandchildren, ua oo i grandchildren, ua oo i ai le fasioti a le tinā lea. Ua oo i ai. Le aiga tupu, ua oo i ai. Ua matua pogisa, pogisa, pogisa. A faapogisaina le olaga o le tagata ma mata ma le loto o le tagata, na o mea a le pogisa mea na te faia. Mafuaaga o le mea lea, mea muamua, o le agasala. Mea lea, tupu i le tinā lea. Lua, o le mea e tau o le, o le, o le agasala, mea muamua. Lua, o le mea e tau ua fia fai o ia ma tupu, ua fia ma, ua fia maua le malosi, ua, ua faamaualuga, ua faasausili, ua faatautee. Ua fai ai ma mea sese, ma mea sese, ma le mea sese. Ae pei ona ou fai atu i le amataga, po o a mea e taumafai le fili manaau faaaoga ai tagata, taumafai e taofi le tala a le Atua ua uma ona fai. No one can stop what God said, already been said, already proclaimed, promised by God. No one. Fiu le tagata pe ona fai atu po o le a le milionea, bilionea o le tagata, taumafai e fai nei matuaiga faiga eseese. Fiu le poto, fiu le atamai, le mafai e se isi ona taofi. A lea ua gaioi le Atua i le teine lea, Ioasa. Ah, Ioasapa. Joshipa. Ua gaioi ai le Atua i le finagalo o le Atua e faatauvaa ia, a o le musumusuga a le Atua, se i gagā le tama o Ioasa. Mea muamua na gagā ai le tama o Ioasa, ua ave ma lana nurse, ua tuu i le potu moe, gagā ai. Ne i maua e Atalia ma oti le tama lea. Tama lea, lea e faagasolo ai le, le gafa o le Atua ma le finagalo o le Atua, le gafa mai ia Tavita. Tauagana o le Malo o Isaraelu. A uma loa ona gagā i ina, toe ave toe gagā i o i le, i le fale o le faitaulaga, le ositaulaga, i le ono tausaga. Se i faitau le fuaiupu e, na e soo mai i se fuaiupu 12. Sa i ai foi o ia ia te i latou, ua natia i le fale o le Atua i tausaga e ono, ua fai foi Atalia ma tupu i le nuu. Sa i ai foi o ia ia te i latou ua natia i le fale o le Atua i tausaga e ono, ua fai foi Atalia ma tupu i le nuu. O le isi tatou polokalame i luma atu, le a sosoo ai le faugagana o le Malo o Isaraelu i le fai o Atalia ma tupu, ae le i, e le i, e le i umi, e le i manuia. Leaga e le o se finagalo o le Atua le tupu o se tinā, se i tulou. Finagalo o le Atua i le, i le feagaiga tuai, formula ma le plan ma le finagalo o le Atua. It will never in the plan of God for a woman to become a leader. Lea, e le i, e le i, e le i mafai. Leaga o le mea lea, e le i finagalo i le Atua. Na finagalo ai lava ma manao ai lava Atalia, ae fai mai lana kupu, e fai mai le amio leaga. Fai mai le auala sese. A o i lea ou te fai atu ai, o i le finagalo, o le finagalo o le Atua, e le, e, e masani ia i tulafale ma tulitoa ma a, tootoo-sina o le atunuu ma fueloloa o le atunuu. Finagalo o le Atua e le mafai se isi ona tu ma tetee. A, o le tia e le maseua, o le mua e le fuatia, o le maa e togi i le moana. Finagalo o le Atua e silafia e matai o le atunuu o e gafa ma lea vaega. Le mafai. Faafetai i le Atua, le loto i le Atua. Faugagana o le Malo o Isaraelu, faafetai o lo o pepese ai tatou matai Samoa, tulou ia suafa taua o aiga ma nuu ma afioaga ma alaalafaga. La e, la e iloa e tatou atunuu le finagalo o le Atua. Lea, le upu lea a le Atua. A o le toe fagufagu o le faugagana o le Malo o Isaraelu, e le gata ona tatou pepese ai Samoa, a ia tatou iloa e le mafai e se isi. Leaga seiloga e oo i maliu faatoa fai tala ia a failauga. A o mea uma lava e le mafai e se isi ona taofi le finagalo o le Atua. E amata mai i totonu o aiga, totonu o nuu, totonu o Malo, totonu o le Malo, po o itumalo ma le Malo, ma totonu o Ekalesia, totonu o faapotopotoga. No one can stop the will of God. Leai se isi e mafai ona ke. E tatou kulikulimatai le faugagana o le Malo o Isaraelu, le ui mai a le Atua e ui mai i le tamaitiiti ua nana. Ua nana le tamaitiiti ona o le finagalo o le Atua. Ae faatulai le maemaea o Atalia ona o le manatu o le tagata. O le manatu o le tagata, o le a uma i i le plan a le Atua. E i isi taimi e faapena tatou Samoa, ma le sila maimoa mai, ma le faafofoga mai. E i isi taimi tatou te faapea o, oh. E i ai foi isi taimi, tulou, matou nei faifeau, ua tautala au ua aoao le faifeau. Nei taimi e nonofo ai ma faapea, oi, ua, o le a, ae i ai isi mea itiiti lava la e totoe e galue ai le Atua pe afai na valaauina tatou e le Atua. Valaauina oe ma a'u e le Atua. Auauna a le Atua, aua tatou te popole, o lo o soifua Ieova. E faaauau pea le fuafuaga a le Atua. Faaauau pea le polomisi a le Atua. Afai na lua talanoa ma le Atua, afai na tatou talanoa ma osi feagaiga ma le Atua, ma tuutala ma le Atua, aua tatou te popole. Auauna a le Atua ma taitai o le atunuu ma taitai o aiga ma aua tatou te popole pe a tatou vaai atu ua tauau na leai se mea. Leai, la i ai a le Atua. E i ai le taimi e leai ai se mea i le tatou vaai, a o lo o soifua pea Ieova. E galue, e galue le Atua. Tele tagata, e galue i mea tetele. Te iloa le Atua, tele o le taimi, galue mai le Atua i se mea itiiti lava. Se, se falaoa itiiti, se suauu itiiti i totonu o lou fale, totonu o lou soifuaga ma lou olaga. Se vaega itiiti lava o se mea taua e faaaoga e le Atua e faaauau ai, faaauau ai pea lana polokalame ma lana fuafuaga. 5 minute o lo o totoe, a toe tuuina atu le tinā, fai atu sana faaopoopo ona ma faaiu ai le tatou polokalame o le tatalo. Alofa tele atu si atunuu pele i Samoa, le mafai e se tagata taofi le finagalo o le Atua. Soifua ma ia manuia. Ia viia le Atua. Faafetai i le auauna a le Atua ia ona o le tatou mataupu e pei ona i ai ia le tatou polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu. Ia, o le feau lena mai le upu a le Atua, ia e faapena ona momoli atu i lenei taeao. Ia, a o alu lava le upu a le Atua i lenei taeao, pei ona saunoa foi ia le auauna a le Atua, ia, o le E le gata o le faasoa ia mo paaga foi a le tatou polokalame o le Faugagana o le Malo o Isaraelu, ia ae ia sili lava ona aoaoina ai i maua, Aleluia, ia tatou uma lava o lo o faagasolo mai i luga o le platform, a, i le upu lea a le Atua, o le mea o lo o manuia ai lava le upu a le Atua ia te a'u lava ia, as a mom, o aafiaga o le tinā, e tufa atu i le fanau, e faapena ona savavali ai le fanau i ala o le Atua, aemaise foi ia o nisi foi o tagata o lo o faapena ona galulue faatasi i le galuega a le Atua, tonu o Ekalesia, ia o aafiaga foi e faapena ona aafia ai foi tagata o tatou aiga, a, aemaise lava i tatou o lea ua i ai i totonu o le faapotopotoga lea o atalii ma fanau a le Atua, a, ia ua tatou iloa aafiaga o le fanau a le Atua, tatau ona faailoa atu ai ia characters a, o uiga o Iesu, o amioga a Iesu, ia ae o le tatou galuega folafola foi o i tatou o lo o fai mai le tala Tusi Paia ia faasusulu atu. Aleluia. Na e maua i le tusi le, le Mataio e 5 le fuaiupu e 16, a e fai mai, ia faasusulu atu lo outou malamalama i luma o tagata. Haleluia! Fai mai o ina ia iloa ai ia outou galuega lelei uma lava, ina ia viia ai le Atua. Haleluia! A faasusulu atu la ia ia aafiaga lelei. Haleluia! I o tatou aiga lea e taumomoli atu ai le feau o le Malo, le feau o le Talalelei a Iesu Keriso. Haleluia! A, e te lē kautigaina lava e, e tala'i atu le Suafa o Iesu, e faailoa lava ia tatou uiga, faailoa ia tatou amioga, a, o a tatou foliga. O le isi mea lea e, e faapena ona taua ai le upu a le Atua ia te a'u lava ia. Haleluia! Ia aafiaga e le gata mai lava i le tumua'i, e oo i le alofi o vae, a, lea e manaia ai le, le upu a le Atua i le, i le tala a Paulo, a, le Roma ena e 12 fai, a, mataupu na e 12 na e talanoa mai ai Paulo i amioga, a, fai mai, ia lelei a outou amio, a, pei la ona i ai ia le mataupu i lenei aso, a, ma le faasoa atu foi a le faugagana o le Malo o Isaraelu, e taua tele i le aufaigaluega a le Atua, ia aemaise foi a o atalii ma afafine o le Atua, auā o le aafiaga leaga, a, ia, e oo ai ia le tagata i le malaia, ae o aafiaga lelei, amio lelei, a, e oo mai ai le manuia o le Atua. Ma o le finagalo foi lea o le Atua ou te talitonu ai lava au ia i le upu a le Atua. Haleluia. E le manao le Atua e malaia, a, tatou te oo i le malaia po o le faafanoga pei ona taua e le auauna a le Atua i le tatou mataupu, ae o le finagalo o le Atua ma le manaoga o le Atua, na saunia e le Atua le manuia ma le ola e faavavau mo oe lea e te maimoa mai, pe afai ua e talia Iesu e avea ma Alii ma Faaola i lou soifua ma lo matou ola. Ia o le feau lena o le faugagana o le Malo o Isaraelu e molimoli atu i o outou finagalo, ia aemaise foi o so matou ola, ia auā foi le tatou savaliga, ia a o tatou i ai pea Tau latalata foi i le faaiuga, haleluia, o galuega fai, o tiute fai, aemaise foi o galuega so o se faipisinisi, haleluia, i lenei tausaga. Ia, malo lava le galulue, malo le folau, malo le onosai, ia malo le faamalolosi. A, e viia ai le Atua. ia o le faaiuga foi lena o le tatou polokalame o le Faugagana o le Malo o Isaraelu. Faafetai atu ai i lo tatou aiga, paaga a lenei auaunaga, ia ona o la outou maimoa mai, o lau shareina foi o le tatou polokalame, haleluia, o lau love, o lau comment, te faamanuia mai ai i le auaunaga, ia ua silafia e le Atua mea uma. Thank you, Ia e faafetai Jesus. atu ai i maua ma le Tama. Ae o le au saunia se tatalo, ia e faaiuina ai ia le tatou auaunaga. Haleluia Lord. Ua maea le auaunaga a lau fanau, lo matou Atua, o le polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu. Avea lau upu, avea au afioga, faapena ona faamanuia ai se loto i lenei taeao. Maise foi ia o matou olaina lau upu, auā o au afioga o lo o matuā galue, o lo o faapena ona galue foi i loto ma finagalo, o lau afioga o le sulu lea i o matou vae, ma le malamalama i o matou ala. Faamanuia i lau auauna iā Pastor Mike ma le faletua ia Sarah ma le nofo alo, aemaise foi ia o auauuna uma lava ma faletua o Ekalesia, aemaise foi o aiga ma uo o paaga le faugagana o le Malo o Isaraelu, faamanuia lau afio ia te i latou uma lava, faamanuia foi lau afio i auaunaga o le a faapea ona faasolo mai i lenei aso, ia viia ai lau afio. Manatua si o matou atunuu pele o Samoa, aemaise lou atunuu, lou nuu o Isaraelu, ia i ai lou agalelei aupā o Ierusalema, aemaise foi o nuu nofo tuaoi, ia i ai le filemu o lau afio. Faamanuia mai oe Tama i lenei aso, foi ai le viiga ia te oe Iesu, le Alii o le ola. Amene, amene. Ia manuia tele lenei aso, faamanuia le Atua. God bless you all. Shalom, shalom. Amen.